Mae Canfod y Gân yn gynllun partneriaeth rhwng Canolfan Gerdd Mathias a thîm anableddau dysgu Gwynedd a sefydlwyd yn 2019. Yn 2023, sicrhawyd cyllid o gronfa celf, iechyd a lles Cyngor Celfyddydau Cymru i ddatblygu elfen newydd i'r prosiect, sef Caffi Canfod y Gân. Nod Caffi Canfod y Gân oedd darparu sesiynau cerdd yn ystod y dydd ar gyfer oedolion gydag anableddau dysgu dwys a chymhleth. Cynhalwyd 70 sesiwn Caffi Canfod y Gân yn Galeri Caernarfon dros gyfnod o 20 mis. Roedd y sesiynau yn gyfuniad o weithdai grŵp a sesiynau unigol wedi eu chynllunio i ymateb i anghenion yr unigolion. Chwarae ar y cloch. Roedd cydweithiau llwyddiannus gyda nifer o ddarparwyr tai a chefnogaeth oedd yn cludio'r aelodau i'r sesiynau ac yn darparu cefnogaeth un i un yn y sesiynau. Roedd nod y sesiynau yn cynnwys gweld sut gall gerddoriaeth cyfrannu at wella iechyd a lles a datblygu sgiliau cyfarthrebu, cymdeithasol a mynegiant.